যে প্রার্থী ধীরেন্দ্র দেব বর্মা, ওনাকে ভোট দিয়ে বিপুল ভোটে জয়যুক্ত করবেন এবং এই মান্দাইয়ের উন্নয়নের কাজে তিনি যেন ব্রতী হতে পারেন, তার জন্য আপনারা আশীর্বাদ করবেন। এই বলে আমি আমার আলোচনা এখানে সমাপ্ত করছি। সবাইকে সশ্রদ্ধ প্রণাম, প্রীতি, শুভেচ্ছা, ভালোবাসা এবং দৈহিক অভিনন্দন। নমস্কার, বন্দে মাতরম, ভারত মাতা কি জয়, বিজেপি জিন্দাবাদ। অসংখ্য ধন্যবাদ আমাদের সদর গ্রামীণ জেলার সভাপতি অসিত রায় মহাশয়কে ওনার মূল্যবান বক্তব্য রাখার জন্য। Phaidi hwnkha, chwng dirghodin naising tongmani chini Mandai amchaini bibhinno party yakarwi tini Bharatiya Janata Party ebong IPFT ni potaka tola phainai 119 family ni 132 voter, CPIM, 33 family INPT ni 127 voter, borokno koinai, chini tini nobani prodhan otithi rok je phaimanno kaisa borokno koinai. Borokno koinai, moncho bwskango phaiwi jotono bachana bagwi, borokno lamsoknai, chini oroni tinini bishesh otithi brindo rok, aro okra rok, borokno koinai, jara joining khainai, bir bidirman khainai, takhuk tei bukhuk tongno koinai. Jara joining khainai rokno koinai. Bwskango phaina bagwi. Jara tini o Mandai bazaro BJP o jogdan khainani phainai rokno kobokjago, norok jotono bwskang phai line khe bachanani. Flag, flag tola tong do. Are yang, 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 ukulok phaidi, je konai rok, je joining nai rok, ukulok phai phaidi. Je joining nai rok, ukulok phaidi, ukulok phai phaidi. Yang phaidi, ukulok, je joining nai rok, ukulok. Soni buko sa, borok. Ai, borok sumai ukulok. Kagos tei guri khe tang ba. Buko joining program khainai buko. Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! Bharat Mata ki! Jai! Bharat Mata ki! Jai! Bharat Mata ki! Jai! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! 2024 o chwng sabono vote khainai? 2018 o chwng bo mario vote rwnai. 2018 o chwng mario chwng sabono vote rwnai. O takhuk rok bukhuk song chwng sabono vote rwnai. O takhuk song bukhuk rok chwng sabono vote rwnai. O nana song sao song chwng sabono vote rwnai. O nana song sao song chwng sabono vote rwnai. BJP zindabad! Zindabad, zindabad! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! IPFT long live, long live, long live. IPFT long live, long live, long live. Jotono no taisa jar jar jaga o achukna bagwi koijao. Chini soba tabuk paiya kho. Chini bwskango chair kwbangma khali tongo, jotono koinai. Chair o jotono discipline babe achukna bagwi. Phaidi hwnkhe, tabuk chini bwskango kok narwknai, chini Bharatiya Janata Party 11 nong Mandai Mondolni Sabhapati, chini takhuk okra. Chini 11 nong Mandai Mondol Bharatiya Janata Party ni Sabhapati Torit Debbarma Mahasoi, tabuk nong bwskang kok narwknai. Down khe rinsi diba mwkhang phaiya. Bonde Mataram, Bharat Mata ki Jai. Tini o bazar sobha o moncho upobistho Bharatiya Janata Party-র সদর গ্রামীণ ডিস্ট্রিক্টের সম্মানিত সভাপতি অসিত রায় মহোদয় উপস্থিত আছেন, ভারতীয় জনতা পার্টির সদর গ্রামীণ ডিস্ট্রিক্টের জেনারেল সেক্রেটারি সম্মানিত মহিতোষ আচার্য মহাশয়, উপস্থিত tongo chini 11 Mandai ei je Bidhan Sabhani 2018 ni chongmari o BJP ebong IPFT jot ni je prarthi borom gwnang Dhirendra Debbarma, tai uposthit tongo chini 11 Mandai Mondol BJP ni সহ সভাপতি শ্রদ্ধেয় অভিজিৎ দেববর্মা, tai Chitto Debbarma মহোদয়, oro uposthit tongo IPFT ni tei Mandai division ni সভাপতি, tai Bharatiya Janata Party ni বিভিন্ন মোর্চা ni কার্যকর্তা, Bharatiya Janata Party ni বিভিন্ন স্তর ni কার্যকর্তা এবং chini IPFT ni jara oro kormi tongnairok, o elakani jara bazaro phai, bazar khaina hwnwi phainairok, o elakani prottek borok jara tini bazar khainai ebong o elakani ma pha takhuk tei bukhuk song. Tini Bharatiya Janata Party ni udyoge বিভিন্ন CPM tai IPFT yakarwi মোট 119 family ni 332 CPM no yakarwi tai 33 family ni 127 voter tini BJP o total 459 voter tini Bharatiya Janata Party potaka tolo samil wng phaikha. Aboni bisingo Balidukni tongo takhuk tei bukhukrok, Murabarini tongo, o Mandai area ni tongo, Harbangni tongo, Jogotramni tai Khutamarani 15 family chini CPM yakarwi tini Bharatiya Janata Party o jogdan phaikha. Chwng Bharatiya Janata Party ebong BJP IPFT je jot, aboni pokho theke chini khajani takhuk tei bukhukrok jara tini Bharatiya Janata Party o jogdan phainai, borokno chwng kha kaham bai yachak sogo ebong borokno obhinondon janago. Takhuk tei bukhukrok, tini ni o sobha, ei 18 nirbachon ni bagwi khub guruttopurno sobha. O sobha agami din 2018 ni 18 February o apni song bo party no vote rwnai, obo siddhanto nanani kaisa sobha. O sobha o chwng kobogo, o sobha ni hoite otro elakani ani takhuk tei bukhuk songno ang kobogo, chini BJP ebong IPFT ni je prarthi, borom gwnang Dhirendra Debbarma no 18 tarik February ni phungo da chinno o norok thangwi vote rwdi. Tamni bagwi rwnai takhuk tei bukhukrok, dirgho 25 bosor oro Bamfront sorkar chalogwi tongmani. Tini Bharatiya Janata Party bai IPFT ni jut ni karon tamo? Tini sara Tripura rajyoni 37 lokho borok, borokni poribortonni sarthe duita dol tini kaisa jot wngkha. Ei Tripura rajyoni poribortonni sarthe, Tripura rajyoni bukung bararokni borok dopharokni je osohai obostha tongmani, je tini norok kundolo tongmani, oboni hoite utthan wngnani bagwi, oboni hoite chwng bachanani bagwi, ei Tripura rajyoni 37 lokho borokni je akankha, je BJP bai IPFT jot wngthang, Tripura o poriborton tubuna bagwi, chwng Bharatiya Janata Party, chini mananiya Narendra Modi ji, ei Tripura rajyoni 37 lokho borokni dukhoni kok sai mankha, chini Bharatiya Janata Party ni Amit Shah ji, Rashtriya Adhyaksh, bo Tripura rajyoni chini bukung bara borok dophani kosto sai mankha. Tripura rajyoni prabhari, rajyo prabhari Sunil Deodhar ji no twiwi ebong chini Bharatiya Janata Party ni chini sabhapati, chini Biplab Deb song borok uansukha, je Tripura rajyoni ei je borok dophani je dukho no patina hwnkha khe ei 2018 o BJP ebong IPFT jot khaiwi ei CPM je osubho shokti tongmani obono bidai ma khainai, obo Tripura rajyoni 37 lokhoni ichha. O ichhano puron khaiwi kwbangma jagao chwng bolidan ma khaikha takhuk tei bukhukrok. Tabuk sak porjonto ei CPM jara kormi tongnairok, CPM ni mafia jara tongnairok, chini Bharatiya Janata Party ni kwbangma kormino tini sontras khaiwi borok chwngno butharkha. Kintu abo ses koriya takhuk tei bukhukrok, norok sai manna, ei chini Tripura dopha, borok dophani bwrwirok bomti khe lanchito. Chini borok dophani bwrwirok lanchito tini. Chini Julia Debbarma, Priyanka Reang song hai kwbangma bo chini borok dophani bukhuk song tini ottachar khaijagwi, tini butharjago. Ei Tripura rajyoni 25 bosorni je Ganamukti Porishod-ni sorkar, kunodin abono andolon khaiya. Oboni ontim somoy sokphaikha takhuk tei bukhukrok. Tripura rajyoni 14 lokho Tiprasarok, borok dopharok, mai chanani mai kwrwi nogo, tongnani nukhung kwrwi, twi nwngnani twi kwrwi, hasingo ani bukhuk Kalpana Debbarma, Swapna Debbarma nangno swrai swrai khe cycle thangkha, jora kom, aboni bisingtwi sana muchungo takhuk tei bukhukrok, 25 bosoro tini Tiprasarok bo jaga sokphaikha, obo tini uansuknani jora sokphaikha. Bharatiya Janata Party saka, tini jut sorkar, jut ni madhyome agami 2003 tarikho, March ni 3 tarikho, o Tripura rajyoni kaisa kwtal notun udoy wngnai, kwtal khai kaisa sal wngnai, o salo Bharatiya Janata Party tai IPFT ni sorkar wngnai takhuk tei bukhukrok. Obo apni soni ichha, obo apni soni naimani, o naimani puron khaiwi chwng Bharatiya Janata Party tai IPFT miliwi. Takhuk tei bukhukrok, ei Tripura rajyo chini nok kwrwi, nukhung kwrwi, aboni dayi sabo, chini bukhukrok rape khai butharjakmani, aboni uttor sabo rwnai, aboni uttor kebo riya, dirgho 25 bosor ei je sorkar tongo, aboni kok kunodino borok saya. Borok tamo sa, hasingo bukhuk Swapna Debbarma saka, chini borok, chini bukhukrokno sinal swnamwi, ako swnamwi, oro chini borokni je ottachar khaijakmani, abono dhama chapa rwi tongkha. Takhuk tei bukhukrok, oboni protisud nanani somoi sokphaikha, 25 bosor chwng naikha takhuk tei bukhukrok, ei Tripura rajyoni Bamfront sorkarno chwng 25 bosor naikha, norok Tripura rajyoni 37 lokhoni bagwi unnoyon khaidi nai. Kintu oro tamo wngkha, chini borok dopharok tamo phano twi kwrwi, nok kwrwi, lama kaham kwrwi, ei Mandai bazarni obostha naidi, protekta area o chini borok muya phaiyasa, mujur phaiyasa, bai bachaya takhuk tei bukhukrok. Buini dophani borok naiye, bomti khe chwng sachangwi tong, obo Tripura rajyoni 14 lokho chini borok dopha, obono twi kuno din gosi nai miya. Aboni bagwi tini sara Tripura rajyo o Bharatiya Janata Party o ebong aboni loge loge IPFT o chini borok dopharok hajar hajar borok dophani borok ei poribortonni sarthe tini Bharatiya Janata Party o jogdan khaiphaikha. Nongni bwskango tini nukha, omtwi hai khe tei agami dino khainai. Kwbangma borok chwngno kok kwchai tongo. Chwng bono kaisa onurodh khaio je apni song chini bibhinno jaga o butho, chini booth office tongo. aro chini Bharatiya Janata Party ni karjokorta tongo, aborok bai norok jogajog khaidi. Obono somoi takhuk tei bukhurok, chini Bharatiya Janata Party saka, Tripura rajyoni 14 lokho Tiprasarok, bukung bara chwng jara borok dophani borok tongnairok, chwngno je nokni kunao sugwi tongmani, abono hoito uddar khainai manoniyo Pradhan Mantri Narendra Modi ji, manoniyo Amit Shah ji, Rashtriyo Adhyaksh, bo saka 2018 o BJP IPFT jot wngwi jokhon sorkar gothon khainai, ei ADC hai omtwi hai kaisa hamya songstha-no, omtwi hai kaisa hamya sorkar-no ses khaiwi State Council nai takhuk tei bukhurok dirghodin bibhinno ancholik dol sanwi phaikha, odhik khomota, odhik khomota, chwng Bharatiya Janata Party saka 2018 apni songstha-no vote de, chini prarthino bipul vote vote rwdi, sudu Mandai ya, sara Tripura rajyo o chini BJP ebong IPFT no sorkar khaimani pore, Tripura rajyoni borok dophani bagwi uddarni samung chengnai. Ek number samung, chini ADC no swbaiwi, oro State Council rwnai. Dui number samung, chini je direct funding, direct tabuk tamo Tripura rajyo o, chini borok dopha 31 শতাংশ tongo, 31 শতাংশni rang, chini Manik Sarkarni yapharo. Manik Sarkarni bag bisingo dajak, tabuk tei bukhurok, dirgho 25 bochor chwng soija, chwng Bharatiya Janata Party saka, 2018 March ni 3 tarikh pore jokhon sorkar gothon khainai, chini Bharatiya Janata Party, manoniyo Amit Shah jini bini sohojogita bai, chini oro direct funding phainai, Delhi ni hoite direct 31 শতাংশ chini borok dophani bagwi rang rwnai. Takhuk tei bukhurok, omtwi jagao bachawi, dirgho 70 bochor chwng lorai khaikha, chini adhikar chwngno ma rwnai. Oro chwng saka takhuk tei bukhurok, matro tai 15, 10, 12ta din pore, tai 10, 12 din pore, ei Tripura rajyoni 14 lokho borokni je borok dophani je bwkhao je kapmani, aboni kaham samung suchona wngnai. Aboni bagwi o okra elakani takhuk tei bukhuk songno chwng kobogo je ekmatro chini o duitani bagwi agami dino chini borok dopharok thansa mannai, chini State Council no manna bagwi chwng thansa mannai, chini odhik khomota manna bagwi chwng thansa mannai. Odhik khomota mankhe tamnai takhuk tei bukhurok. Ei je State Council ni under o joto department tongo, protekta department ei odhik khomotani je ojoma bini yaphao tongnai, boro recruitment khai nangnai, chakri khai, chakri sitogwi mannai, o jago revenue chini State Council ni under o nai, takhuk tei bukhurok jora kom, komni bisingo sana dorkar. Ei je chini ADC o 25,000 bekar tongo, 25,000 backlog tongo, o jaga o 25,000 bekar chini Bamfront sorkar 25 bosoro oro chakri rima thango. Tamoni wngya, apni sonaro vote sanna thangnai, daily daily thangnai, sadi ani nogo madhyamik fail tongo, ani nogo madhyamik pass tongo, ani nogo 12 pass tongo, ani nogo graduate chwrai tongo, ani nogo master degree tongo, 25,000 je backlog tongmani, ei 25 bosoro apni song tangwi puron khaiya. Kar sarthe, sabni sarthe, bukung barani sarthe, na ba CPM dolni sarthe? Apni song nischoi bujikha. Aro 25,000 jodi backlog twlang thangkhe, ani bwsa, nini bwsa, nini chini bukung bara jara borok dophani jara sikkito bekarok, oro chakri mankhamo, kintu dirgho 25 bosor ei je ADC ni je jara tangphang ojoma, Manik Sarkarni sohojogita bai ei 25,000 bekarno kunu dino chakrini bebostha khaiya takhuk tei bukhurok. Omtwi hai sorkar apni songnaio, apni ni bwsa sikkito bekar, chakri maya, 25 bosor gurikha, tai 25 bosor apni song gurina naio. Omtwi hai sorkar o Tripura rajyoni borok dopha nanai, naiya takhuk tei bukhurok. এই ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে 10,323 যে চাকরি, ও চাকরি, যারা চাকরি খাইনাই, তাদেরকে কি করেছে? তাদেরকে পুতুলের মধ্যে খেলেছে। Putul hai khe thwngkha, 10,000 chakri khainani bisingo sabo, chini borok dophani borok bo tongo takhuk tei bukhurok. 10,000 chakrini obostha. Onek hamyani jagao Bharatiya Janata Party saka takhuk tei bukhurok tini jara 10,323 ni bisingo tao phano CPM ni janda tei Inqilab Zindabad hwnwi tongnai bo nang Kokthai sana muchungo takhuk tei bukhukrok, BJP sorkar, BJP bai IPFT jut sorkar jodi phaiya wngkha khe, nongni chakri kwrwi, tar mane nini bwsani chakri kwrwi, nini bwsani chakri kwrwi, omtwi hai sorkar naiya takhuk tei bukhukrok. Bharatiya Janata Party saka, chini manoniyo Amit Shah ji saka, 18 o BJP sorkar phaimani pore 10,323 ni bagwi ain songsodhon khaiwi borokni chakri nangnani kok rijak takhuk tei bukhukrok. Tei Tripura rajyoni unnayonni bagwi 2014 ni simi 3 bosor bisingo chini manoniyo Narendra Modi ji tamo khaikha, obo khnanani dorkar takhuk tei bukhukrok. Tei je chini manoniyo Narendra Modi ji chini broad gauge rail line rwkha. Tini Agartala broad gauge sokpaikha. Aboni pore CPM ni ei Manik De, Manik Sarkar song tamo wngkha. 40 বছর আন্দোলনের ফলে আজকে broad gauge আগরতলায় এসেছে। Lachiya borok takhuk tei bukhukrok. Obono proman khaina bagwi chini borom gwnang Narendra Modi tamo khaikha, 5 mas ni bisingo Rajdhani Express rwkha, o Tripura rajyono upohar rwkha takhuk tei bukhukrok. Apni song tini 7,000, 8,000 plane bara rwui Delhi, Mumbai, orthat nini Apollo o thana nangya. Tabuk tei Agartala o achugwi, train o achugwi, apni song Apollo o thang mannai, apni song Vellore o thang mannai. Obo sabo bebostha khe rwkha manoniyo Pradhan Mantri Narendra Modi ji. BJP ni sorkar, kendro sorkar khaikha takhuk tei bukhukrok, 25 bosor borok tang khe tong, thumui je tong, Congress sorkar bai borok UPA sorkar phuru 10 bosor phuru, ei CPM jodi bongno support khaiya hwnkhe, logi logi no ei UPA sorkar bainai, o jaga o bachawoi, ei Tripura rajyoni je Manik Sarkar, ei Tripura rajyoni Bamfront sorkar, tamoni chini bagwi broad gauge tubui maya, tamni chini bagwi Rajdhani Express tubui maya, borokni tubunani chinta kwrwi, borokni sudu party ni chinta, ei Tripura rajyoni 36 lokho borok mada masa masaya, abo borok kundino chinta khaya, borok jodi chinta khaikha hwnkhe, tini Tripura rajyoni 36 lokho borok o jaga tongya, tini 10,323 ni chakri thangya, tini Tripura rajyo 7 lokho bekar kundino wngya takhuk tei bukhukrok. Chini borok dophani bigrarok kok sai lab tongya. Amoni sai swkang tei kisa sanai, chini manoniyo Pradhan Mantri tamo khaikha, tini Udaipur ni simi nini Bangalore porjonto thanani rail ni lama khaikha takhuk tei bukhukrok. O jaga o bosoi chini manoniyo Pradhan Mantri o jaga o unnoyon khaina naio, Tripura rajyoni unnoyon khaina naio, Tripura rajyoni borok dophani unnoti ni uansugwi tini omtwi podokkhep nai tongo. Onnodike Bamfront sorkar tamsa, Manik Sarkar phaide, chini manoniyo mukhyamantri phaide, je kendro amake dicche na, dei na, chwngno riya, bonchona korche. Takhuk tei bukhukrok, nokni thani ang kaisa kok sana muchungo, kaisa kok rohana muchungo, o moncho bachawoi, jei sorkar kunu se nono ri maya, nini bagwi kunu khai maya, o sorkarno tongnani kunu odhikar de tong? Oto sorkarno chwng taisa 18 vote rwi bono taisa tubui phinai. Takhuk tei bukhukrok, bupha se, bupha jebhabe bwsano charwma hai, bini bupha kotoi nado naino takhuk tei bukhukrok. Ei Manik Sarkar wngkha khe, ei Tripura rajyoni borok dophani bupha kotoi, ei Tripura rajyoni 36 lokho borokni bupha kotoi, chwng nokni hai bupha kotoi naiya takhuk tei bukhukrok. Chwng naio, ma kendro BJP sorkar, Tripura rajyo BJP sorkar wngthung. Jahate agami 3 bosoro chini manoniyo Biplab Deb je asa khaimani, Bharatiya Janata Party je asa khaimani, Bharatiya Janata Party ni chini rashtriyo odhyoksh Amit Shah je asa khaimani, je 3 bosorni bisingo Tripura rajyoni jara gorib kwlai tongnai, jara pisiye pora manush, jara uklogo kwlai tongnai, borokno tisana bagwi protiggyaboddho. Apni songni sohojogita dorkar. Apni songni kaham uansukmani sei siddhanto dorkar takhuk tei bukhukrok. Chwng sudu sama bai wngya, abono bastoboyito khainai. Apni song chwng sai mano, chwng lama phunugwi mano, kintu abono bastobayon khainai, bastobayito khainai, abono kubuino jagao phung khainani, jagao twlangna bagwi apni songni vote dorkar takhuk tei bukhukrok. Chwng ei tini election ni prak muhurte ei Mandai bazaro chwng jeta sobha khaimani, o sobha ni hoite ang apni songno kobogo takhuk tei bukhukrok. Tripura rajyoni ei borok dopha bigra chwng chara tongnai, watwi phaikha hwnkhe sor nok kwpla twi no twi kwlaio, horni 12ta somoyo, 1ta somoyo watwi phaikha hwnkhe bwsa bwtwino twiwi thuma durum daram bachawi nok kunao watwi ni hai khe katina bagwi omtwi hai porison tongo takhuk tei bukhukrok. Obono chwng uansukna dorkar. Tripura rajyoni borok dophani protekta borokno unnoyon dorkar. Unnoyon kuno dino Bamfront khai maya, borok kuno dino unnoyon khaina muchungya. Takhuk tei bukhukrok, thangnai ADC election bwskango norok muitu manna. Ang mokol bwskang bai nukjak ebong khnajak. Chini manoniyo Raja Debbarma, chini da Raja, chini Tiprasarok tam tam. Tam se kuma sorni O rega tangna bagwi, rega tangna bagwi sorni karai takani bago, omo hai lachimai sincha tong tong takhuk tei bukhukrok. Buini ngo thoba riksa bago, tong tong bago, oro tractor bago, unnayonni bagwi samung bibhinno prokolpo unnayonni bagwi, chini borok dophano unnoto khaina bagwi kaham kaham manwi bago. Jeta je manwi bai bini nukhung unnoti wngnai, bini orthonoitik unnoti wngnai, kintu lachimai sincha. Ei ADC ni je mukho karjonirbahoi sodosyo, takari moto takari, mane Tripura chini borok dopha rega khai chanai, chini borok dopha no rega khai chanai hinwi swnamkha. Omo hai lachimai sincha kok, omtwi jaga chwng chongya, chini Tripura rajyo 184 jona raja chai thangkha, chwng kaisa jat, o jat no chwngno rega o samung tangnai omtwi hai khaikha. Atmi song ar thani vote chalinai, chwngni Nwng o jaga o takari wngma jaga, o jaga o jodi auto rickshaw rwkha khe ani nukhung choli khamo, ano nasigwi nono bo tai ani nok ganani borok bo CPM o thang khamo. Tini sara Tripura rajyoni 37 lokho borok CPM no borjon khaikha, CPM no kainai liya. Amoni bagwi tamo hwn, sara Tripura rajyoni borok saka, "Cholo paltai, cholo paltai, cholo paltai," orthat phaidi tai bwsa, ar koto tai bwsa, phaidi swlai sinai. Omtwi hai kaisa hamya sorkar, unnoyon mukhi kuno dino unnoyon khaya, borokno obonoti twlangnai, omtwi hai sorkarno ma swlainai, takhuk tei bukhukrok phaidi swlai sinai, obono jora, o jora o jodi chwng swlai mani yang thangkhe, agami 5 bochor jodi tong thangkhe, ei Tripura rajyoni borok dophani borok bishes khlai onek ekto man ekta jagao tumi rinai, apni song norok tini nijino abo bastob nugwi tongna, norok nije manjak, omtwi hai din norok agami din manna da muchung. Obo uansukmani jora sokphaikha takhuk tei bukhukrok, boktita rwma bai ses kokya. Kintu apni songni uansukma, jeta uansukmani, abono bastobayito khaina bagwi apni song ma chai tongnai, apni song 18 tarikho phungo phungo thangwi chini o jaga o poddo phul chwng rwi maliya, sara Tripura rajyo 60 ta asono chwng jokhon jut wngo, a jaga o chwng ma baglaikha. Bagmani khatire chini o jaga o IPFT ni je prarthi, BJP IPFT prarthi no chwng da o thangwi vote rwnai. Sudu chini tribal wngsiya takhuk tei bukhukrok. Ang apni songno kok rwo, chini Bharatiya Janata Party ni joto non tribal tongo, orthat wansa hwndi, thuruksa hwndi, protekta borokno chini party ni hoite chwng saka je Tripura rajyoni poribortonni sarte, Tripura rajyoni gorib borok songni je poribortonni sarte, tini rega khaya khe mai masaya, tini nok kwrwi, nukhung kwrwi, rang kwrwi, twi hwnani twi kwrwi, lama himnani lama kwrwi, kormo songsthanni kunu bebostha kwrwi, bwskango chakri khainani, orthat amon ekta factory o rohornani amtwi kunu lama kwrwi, amtwi jagao sara Tripura rajyoni borok nije unnayonni sarte, abo nije poribortonni sarte, chwng chini wansa bondhurokno saka, Bharatiya Janata Party ni wansa bondhurok saka, bondhugon, je 2018 o chini poribortonni sarte chwng BJP khai phano chini wansa bondhurokno chwng saka, chwng da o vote marnai, da mari o vote marnai, chini Bharatiya Janata Party ni joto wansa tongnai, ang apni songno aro bachai kok saka, borok jotono da mari o vote rwnai. Tini jodi borok rwi ma khakhe, tini borok dopha jara tongnai rok, jara 2018 phaikhe je state council mannai hwnwi sajaknai rok, jara direct funding ni bebostha rwjaknai hwnwi, direct funding khai rwnai hwnwi sajaknai rok, tini Tiprasa rokno unnoyon khaina bagwi jara sajaknai rok, chwng tangwi riyangnai. 25 bosor borok tangwi o jinis khaimaya. Kintu chwng Bharatiya Janata Party apni songno request khaio, kobokno norokno phaidi dol kwbangma khaikha, hajar hajar dol khaikha, dol kwbangma khaikha, poriborton chini wngya. Dol khaikha, dol kwbangma khaikha, kintu chini dol bai ses kokya, dol ses kokya. Ei Tripura rajyoni borok dophani poriborton dorkar. Ei Tripura rajyoni je bekar, 7 lokho bekarni poriborton dorkar. Tini protek ponchayeto bosoro nok thaio minimum 8 theke 10 ta nok, 25 bosor wngkha 250 ta nok, 250 ta nok rutugwi manglak takhuk tei bukhukrok. O hani soda rokno chini borok dophani jara somnogo thwi tongnai, jara watwi phuru somno tokla twi kwlaiwi, horni 1ta 2ta burum baram bachawi, bwsa bwtwino twiwi jara ma tongnai, aborokno borok niniya da? Aborokno tangwi liya. Ei je bosoro 8ta theke 10ta nok, onok biyang thang, apni song songde, apni song vote nainai phaio, chwng vote rwkha 25 bosor, o vote apni song jodi ami sothik uttor ri mankha khe, chwng apni songno CPM no vote rwnai. Songde, ei ponchayat o 25 bosor 250ta nok phaimani, anok biyang, bung kai songde, bung kai sadi hwnde, bung 25 bosor chwng vote rwkha, chini samna swngnani odhikar tongo, chini saimanani odhikar tongo. Takhuk tai bukhurok jora kom, chwng obono sanai, ei Tripura rajyo o 37 lokho borok, obo borok poriborton naio. Ei poribortonni sarte tini chwng jot wngkha, o jot 100% nischit, 2018 ni March ni 3 tarikh o Tripura rajyo o BJP ebong IPFT sorkar wngnai. O sorkar wngnai pore 3 mas ni bisingo jokhon odhibeshon wngnai, ei Tripura rajyoni 2.5 lokho kormochari rokno Saptom Pay Commission rwnai takhuk tai bukhuk. Saptom Pay Commission rwnai, obo ang saya, chini manoniyo Rashtriyo Adhyaksh Amit Shah saka, tabuk phano jara chini takhuk tai bukhuk song, jara CPM ni cadre wngwi ei 18 election o talti nalti khainai hwnwi uansugwi tongnai rok, chini CPM ni jara cadre, mafia wng tongnai rok, borokno ang kobogo takhuk tai bukhukrok, 18 o tai nongni sorkar phailiya. Sutorang, borok mafia giri bondo khaide, protekta jagao chini CC camera rwjak tongo. 2018 phaimani pore apni songni uchit bichar, apni songni uchit sikha, apni song mannai. Sutorang, abo phano jora tongkho, tai 10 din jora tongkho, takhuk tai bukhukrok, jara chini CPM ni mafia tongnai rok ang kobogo, phaidi, Tripura rajyoni borok dophani unnayonni bagwi, Tripura rajyoni 37 lokho borokni unnayonni bagwi, phaidi chwng bai baksa yak romwi, norokbo Bharatiya Janata Party tola phaidi. Kendro o je sorkar, Tripura rajyo o sorkar tongna nangnai. Takhuk tai bukhukrok, norok saimano je oro 33, 31 shotangso, tai 69%, orthat oro Tripura rajyo o ADC area o 31 shotangso rwkha, mane wansarokni 1 taka khoti wngya. Central ni haidi ri rojak takhuk tai bukhukrok, o 31 shotangso dirgho 25 bochor Manik Sarkar ni netritwe oro Ranjit Debbarma CM tongphuru, bortoman Rana Debbarma CM tongphuru, 5 takani bisi borok rang tubui maya. Norok saimaya na, nokni nogo thangphuru swngde, norokno 31 taka rohormani, o 31 takani bisingo chini borok rok bagwi norok koi taka tubui man, abo koi taka khoros khaikha. Rang maya, omtwi hai sorkar naya, omtwi hai party naya, takhuk tai bukhukrok. Omtwi hai neta naya, thajing bukhuk Swapna Debbarma saka, tangwi borok sanai tubui maya, borok sanai tubui maya. Takhuk tai bukhukrok, chwng sanna nangya, Bharatiya Janata Party jara bukung bara khainai rok, borok dopha khainai rok, chwng sanna nangya, chini manoniyo Rashtriyo Adhyaksh ghoshona khaikha je o jagao 31 shotangso rang Udaipur matho, bo jokhon phaio, agami 15 tarikh o chini manoniyo Pradhan Mantri Agartala phainai, aro thangna bagwi apni chwng khabai khukbai kobogo takhuk tai bukhukrok. Chini manoniyo Rashtriyo Adhyaksh saka, ei Tripura rajyoni 31 shotangso rang direct state council ni under o phainai. O jagao bachawi protekta borok, apni song protekta borok, chini borok dophano unnoto khaina bagwi swbai ma tangnai. Oro tini bachawi, tini simi apni song swbai ma tangnai. Je ani nok gana o, jara tabuk phano bujiya kho, tabuk phano CPM ni je noirajyo, ei je susonkari, ei je susonkari dol, ottachari dol, sontrasbadi dol, obo hai lama o jara himwi tongnai o, bujugwi ma tubunai, bujugwi manani sathe, Tripura rajyo o 18 Bamfront sorkar no ya, bidai khe horoi, jokhon BJP IPFT jot sorkar wngnai, chini manoniyo Uddhav saka Amit Shah ji, Tripura rajyoni 184 ta je Sri City khai kwlangmani, bini je bini je Sri City hukumu, mukumu, Bharatiya Janata Party 18 o sorkar khaimani pore protekta rajani hukumu mukumu chwng kaisa kwtal khe tibinai. Bharatiya Janata Party chini 184 jon rajani ses chini bubagra Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni chwng chini bini achaima sal palaio. Bharatiya Janata Party kok sao je chini je airport tongmani aboni bumung swlaiwi o jagao airport ni bumung nai Bharatiya oro sarkar kwtal achukmani pore tei je airport ni bumung nai Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Airport, takhuk tei bukhukrok. Je jagao CPM dol chwkaio, Bharatiya Janata Party o Tripura rajyoni sanskriti no, bini je hukumu hukumu no kaisa tisai tubunai. Norok bo kabna, nokni bwkhao bo, obo bwkhao dukho tongna, chini rajani siri siri CPM rok dongso khaio, na chini Rajprasad no tamo sramkha, Ujjayanta Palace, obo Bharatiya Janata Party naiya. Bharatiya Janata Party o Tripura rajyoni sanskriti no, tabuk 18 sarkar kwtal phaimani pore, kwtal khai tisanai tabuk tei bukhurok, apni songni sohojogita dorkar, tai kaisa last kok sawi ani kok oron bwkha sinai. Tripura rajyo o kwtal sarkar wngmani pore airport bwskango 184 foot, 184 no jona raja chini chai thangkha, 184 foot khaiwi aro chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni statue tongnai, bini mukumu tongnai, bini statue hwno kok Ingreji bai, Bangla Kokborok bai, hwnkha khe bini tamo hwnai, bini statue aro khaijaknai, obo chini gorboni jinis. Phatarni Tripura rajyoni baire jekunu borok phaikha hwnkhe, tei chini airport o jokhon phai ongkhor phainai, plane ni jokhon ongkhornai, aphuru bongni khunju o kanai, je obo Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni airport. Raja swnamnani, kunu party swnamya tabuk tei bukhurok. Chini raja swnamnakha, Kailasahar montri airport tongo, jora kom sana muchung saimya, jora chwngno khai rijak, obo kaisa saliya abo kok. Sutrang protekta borok jahate airport ni ongkhor kang kheno chini Maharaja ni khunju, bini khunju tei chini Maharaja ni bumung, emon bhabe chini Bharatiya Janata Party khaikha, CPM to chini raja rokni sob kichu dongso khaikha, chini Bharatiya Janata Party swmai tangwi sakha, kwtal sarkar wngmani pore tei airport e jara bidesh ni phainai, ba Bharat borso ni jekunu rajyo ni phainai, foreign country ni phainai, phaikha hwnkha khe puila ongkhormani pore Tripura o ya, Tripura hao yakung rwmani pore bini khunju o kanai je Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Airport. Takhuk tei bukhurok airport ni ongkhormani pore chini Maharaja ni statue nungnai. Obo chini Bharatiya Janata Party swmai tangjak tabuk tei borok jora kaisa. Apni songna ang abono ekta kok rwo. Chini protekta booth o chini Bharatiya Janata Party ni karjokorta tongo. Ei Tiprasa chini borok dophano unnoyon khaina hwnkhe, ei chini borok dophano mwthangna hwnkhe, kendro o je sarkar, ei Tripura rajyo sarkar ma tubunai. Ebong agami dino kwtal sarkar ni pore apni songbai chwng malaiwi, apni songni nogo nogo thangwi tamo osubida tong, subida tong, chwng abo sanai. Thana swkang kaisa kok muitu mankha, 2018 o chini candidate paimani pore chwng o Mandai amchaio tamo khainai. Sara Tripura rajyoni kok to saka, borok dophani kok saka, chini Mandai ni bagwi chwng tamo khainai. Chini Mandai ni bagwi tabuk tei bukhuk song. 25 bosor CPM kunu dino uansukya. 25 bosor borokni imango chosma kwchak thubrwi imang phunukha. Chwng Bharatiya Janata Party oro kok rwlangkha. Ani bwskango ani candidate tongo chini Bharatiya Janata Party tei IPFT jot candidate. Sorkar phaimani pore, chini candidate no paimani pore, ei Mandai o joto kotor kotor school tongo, a school o chwng digital classroom swnamnai tabuk tei bukhurok. Digital classroom o to saimanya na, jora kwrwi, SDM ni phone phai tongkha. Digital classroom khainai, chini Mandai o rubber bagan kwbangma tongo. O bagan bwswk tor, bwswk bang, abo chwng estimate khaiwi, o Mandai hatio rubber phalna bagwi Agartala thangna nangya, chwng oro office khlainai, chini Mandai ni borok, oro bahai je sorkari babe, o jaga no bongni rubber phal mana tei, omtwi bebosta khainai, tai kwbangma kok tongo, jora kwrwi, chini SDM sahab phone khaikha, jora kwrwini bagwi saimanya, chwng 3 ghonta thangkha, 2 ghonta rok. Tamoni bagwi no tabuk tei bukhurok kok kwbangma tongo, agami dino chwng Lalit Bazar o khainai, kwbangma jaga o khainai, jaga saliya, CPM rok kebeng kebeng o joto jaga no. Sutrang apni song sotorko tongdi, rang tubui phainai, tok tubui phainai, takhum tubui phainai, pun tubui phainai, pun bai ani bwsa chakri maya. Pun bai ani berano building no wngya, phung bai jodi ani berano Pradhan Mantri Awas Yojana man thangkhe, chini Tiprasa rok bera nogo tamsa kamo son kisigo tongna nangya. Kun rwna phaikha nadi, rang rwna phaikha nadi, kintu vote rwna phuru uansukdi, nini bwsa bwtwini, nini sukni kok uansukdi, o borok dophani kok uansukdi, tei tongma kok tongo takhuk tei bukhukrok. Abono ang jotono kobogo chini prarthi borom gwnang Dhirendra Debbarma, borok hisabe khub kaham, ekjon master retire borok, master wngkha hwnkhe somajni sobcheye mannogonno bekti. Omtwi hai bekti rok apni songni bwskango chwng tubui rwphaikha, apni songni sohojogita bai chini prarthi no norok ma painai. Paimani pore apni song phaidi 24 ghonta doga khula tongnai. O borok hamchaini bagwi, borok dophano hamchaini bagwi chwng swmai tangjak Bharatiya Janata Party ebong IPFT jot sorkar chwng swmai tangjak. Ebong agami dino 18 tarikho phung phungo thangwi jotono tini simi norok swmai ma tangnai je sorkar patongna nangnai. Ma swlai sinai, tai bwswk, tai bwswk sontras khai sinai, tai bwswk ma chaya maya nungya tong sinai, tai bwswk satok pitok khai sinai, phaidi swlai lai sinai, takhuk tei bukhukrok, o kok narwgwino, jotono khajani takhuk tei bukhukrok, o amchaini protekta borok, Bharatiya Janata Party o jara hapjak, ba jara hapjaya kho, tai kisa kok jora kwrwi, INPT 25 bosor khaikha, Congress bai, sutrang, Nongni vote magna ta khaidi, nongni vote jagao bodi. Jora belai no kom, jotono hamjakmung yapharwi, o elakani jotono no ang kobogo, 18 o norok sothik siddhanto nanai, 5 bosor chwngno sujug rwdi, 5 bosor pore chwng jodi samung tangma hamya khe, norok je saphano khaina muchungma khaidi. O kok saino, sajani takhuk tei bukhukrok, jotono no hambai, Bande Mataram, Bharat Mata Ki Jai, BJP Zindabad. Laisana hambai, adi khe chini soba tabukno phainani digi thangsinai. O, chini sobapoti, sai sai kok sai tabukno soba no mwthang rwsinai. O. Acha, chini candidate, 2 minute dui chaita kok sai tabuk pai risinai soba. Belai kheno hambai, jora sajak, boni bagwi kisi saban kok sana mani jora maliya. Abo sobapotini kok sanani bwskango ang saijak ma basa phaisibo kok sana bagwi. Ang obono sanai tini srai srai khe o amchaini joto takhuk amchaini bukhuk songno chwng saimano je dirgho 30 bosor chwng bo jaga tongkha tabuk bo jaga ma tong chwng abo borokno kemno dus rwnani thangya chini kwpal se dos. Chini kwpal se dos chwng jaga vote rwi nai pass khai rwkha. Bo bo jaga thang kok sana tongmani. Sei Bidhan Sabha kok tisi tongmani sanani, kintu sei jirene jora thangkano bina kok bogwi thango. Chini kwpal hamya, omtwi borokno vote rwui nai, je agami 2018 ni nirbachon bwskango, se bagwi vote rwnai, ami chwng jotono bichar ma khlainai. Boni bagwi tei kok san muchungya, jora kwrwikha kisa phano. Chwng saimano, Bharatiya Janata Party, Kendriya Sarkar Montri Narendra Modi.